Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Wari enda e me wari Pentakosta si peduaken. E me kap wari kita mperingeti Kesah Si Badia si enggo seh man banta e mpengasup kita ersaksi kerna perbahanen Kesah Si Badia bas geluhta. Kebaktin enda ngajuk kita gelah ngidah Kesah Si Badia me si mpengasup kita nampati turang seninanta i sekelewetta. Mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibatanta si Badia. Badia, badia, Tuhan si erkuasa, dem me doni enda salu kemulianna. Badia, badia, Tuhan bala surga, Kam me ka Bapa si ermulia. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si tetap mperdiateken kita, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo reh nelamatken kita, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh ras kengasupen man banta guna naksiken keleng ate Dibata. Dibata si la ersibar kuasaNa, nguseken dameNa man banta arah Kesah Si Badia, gelah tetap kita ngasup pembarken Berita Si Meriah. Amin. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulaNa. Heber 10 ayat 20. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 118, siendeken ayat si pertama. Pengakun i bas kearun ate. Jesus Kristus enggo nangkih ku Surga, tapi reh ka Ia nemani kita i bas Kesah Si Badia. Ate Dibata gelah kita nerusken dahinNa maka maba Berita Si Meriah man doni enda. O Bapa, megati kebiaren ngiani pusuhku. Lupa aku maka Kam enggo reh ngiani pusuhku, e maka surut pusuhku i bas naksiken keleng ateNdu. Kesah Si Badia labo erbahan manusia mbiar, tapi petetap ukur i bas ndalanken si mehuli. O Kesah Si Badia, ringanlah Kam bas pusuhku, berelah sinalsalndu nanukken kebiarenku, gelah reh tetapna ukurku naksiken kuasaNdu man kerina manusia. I bas kita nggejapken kearun ateta, mari sipindo gegeh i bas Dibata nari, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 294, siendeken ayat si pertama saja. Padan Dibata i bas nemani manusia. Dibata Bapanta erkuasa petetap ukur si monce. IianIna pusuhta alu Kesah Si Badia, gelah lesap kebiarenta, iaguiNa aru ateta, gelah paguh kita naksiken kebenaran Kristus bas geluhta. Amin. Sipuji Tuhan erkiteken kita tetap itemaniNa, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 314, siendeken si pemena. Seh kita ngoge kata Dibata si pemena, ibuat i bas Keluaren bindu 35, menaken ayat 30 seh 35. Keluaren 35, menaken 30 seh 35, iogeken kami kata Dibata. Tukang-tukang si beluh erbahan Kemah si Badia. Nina Musa man bangsa Israel, "Tuhan enggo milih Besalel anak Uri, kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahNa, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena, guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahanca i bas emas, pirak, ras tembaga nari. Erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena. Erbahan ukir-ukiren bas kayu ras erbage-bage dahin si deban, erbahan barang-barang si mejilena. Man Besalel ras man Oholiab anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana, enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin jadi tukang ukir, ras tukang tenun, si ngasup erbahan lenen halus, wol biru, ungu, ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe, janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang si mejile. Si barenda me kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, seh kami i bas paksa enda, Tuhan, ngerayaken kerna nusurna Kesah Si Badia i bas kebaktin Pentakosta si peduaken enda. Meriah dingen malem ate kami, Tuhan, sebab kuasa Kesah Si Badia e me si pengasup kami. Kerina kami si enggo tek man baNdu, nggeluhken kegeluhen kami tengah-tengah rarasen i bas gereja, bage pe ersaksi kerna keselamaten si enggo ialoken kami, dingen idilondu kami gelah terus ersaksi lako pembarken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus. KataNdu, Tuhan, e tetap jadi pergegeh man kami. Metedeh ate kami tole i bas paksa enda pe, i bas kami ngaloken kataNdu. Ngerana dage Kam, Bapa, man kami kerina. Pasu-pasu kemahenNdu si meteruk enda, gelah tangkas kataNdu isehken, guna mpegegehi kerina kami si megikenca, guna ngasup ersaksi mberitaken kerna Yesus i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap megikenca, i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas kebaktin Pentakosta si peduaken enda, ibuat i bas surat Rasul Paulus si pemena man perpulungen Korinti, 1 Korinti 2 ayat 1 seh 5. 1 Korinti 2 ayat 1 seh 5, bagenda katana kuogeken man banta kerina. Berita kerna kematen Kristus i kayu persilang. O senina-seninangku, asum reh aku nai ndahi kam, meritaken rahasia kebenaren Dibata, labo kubeluh-beluhi ngerana, ntah pe kupake pemeteh si meganjang. Sabap asum aku nai ras kam, enggo kutetapken i bas ukurku, maka kerina kulupaken seakatan Yesus Kristus, dingen kuga Ia ipakuken seh mate i kayu persilang. E maka asum aku ndahi kam, la aku megegeh dingen girgir erkiteken biar. Pengajaren ras berita si kusehken e labo rikutken kebeluhen ngerana, tapi alu ncidahken kuasa Kesah Dibata, gelah kinitekenndu labo erpalasken kepentaren manusia, tapi erpalasken kuasa Dibata. Terjeng i jenda kata enda guna sirenungken ras-ras, mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, tentu tetap denga ateta metedeh, katawari nge banci kita erkebaktin i gerejanta. Tuhu i bas pengelayasi Moderamen seh tanggal 29 Mei. Tapi enda enggo ka ndarat pengelayasi banci i bas zona hijau. Tapi kita Medan enda lit denga i bas zona merah. Alu bage, i bas Pentakosta si peduaken enda pe tetap denga kita erkebaktin i rumah. Tapi tentuna la nguraki uga ketedehen ateta ersembah man Tuhan, terlebih-lebih i bas kita enggo ngaloken kuasa Kesah Si Badia. Bage me i bas wari Pentakosta e, Kesah Si Badia e enggo seh man kerina kalak si tek, benaken man ajar-ajar nari si jadi rasul-rasul, dingen bage me ia enggo mberitakensa dingen terus erdahin si bas paksa enda. Malem ateta sangap kita, kita pe enggo ngaloken Berita Si Meriah e. Tapi tentuna la ka terjeng kita. E maka tema si jadi perenungen man banta i bas Pentakosta si peduaken enda, ncidahken kuasa Kesah Dibata. Ncidahken kuasa Kesah Dibata. Ertina enda me pendilo man kerina kalak si enggo ngaloken keselamaten e, tema enda me jadi tugas ras tanggung jawabta, jadi pendilo man banta. Tentuna sigejapken maka enggo seh man banta keselamaten i bas Yesus. Kesah Si Badia, i bas padan si ndekah, i bas bahasa Ibrani kataken Ruah Adonai. Bage pe i bas Perjanjian Baru, i bas bahasa Junani, pneuma, e ncidahken kerna kuasa Kesah Dibata tetap erdahin bagi enggo ipadanken, berkarya i bas kegeluhen kalak si enggo tek. Arah e kerina kalak si enggo tek e ersaksi, e maka penting kal kesaksin-kesaksin pribadinta sisaksiken i bas kegeluhenta, uga kita enggo ngaloken keselamaten i bas Yesus. Tangtangna kita enggo tek dingen enggo nggejapken maka kita enggo iselamatken e. Em sikataken kerna ewangelion si enggo nggeluh i bas kita, maka i bas kita berkat mberitakensa sikataken kita evangelisasi e, labo lit si deban sikatan keselamaten i bas Yesus, i bas Ia enggo nebusi kita i kayu persilang. Maka tuhu man ajar-ajar ikataken, "Timai Kesah Si Badia jadi penampat man bandu. E maka kam si naksiken kerna Aku," jelas i je, "kerna Aku," e Yesus ngatakensa, "benaken Jerusalem, Judea, Samaria, seh ku belang-belang doni enda." Dage uga dage i bas ncidahken kuasa Kesah Dibata e. Thomas Chisholm, enda nggeluh i bas tahun 1866 seh tahun 1960, ia nulis lagu, "Besar Setiamu Tuhan." Nggejapken keleng ate Tuhan si la terukuri, si la tetaktaki alu perukuren manusia, bage ia ngungkapkensa. Padahal ia lit i bas perbeben si mberat, pinakit si mekelek, daging kula reh burukna. Dingen igejapkenna pe enggo nggeluh sisada. Tapi i bas ia ndalani kegeluhen si bage rupana, lit tergejap i bas ia sada kuasa si tetap mereken gegeh man bana, em sikatakenna keleng ate Tuhan. Dingen enda iungkapkenna arah sada lagu, "Besar Setiamu Tuhan." Dingen enda terus denga seh asa genduari jadi ende-endenta. Terlebih-lebih man kalak si mengalami erbage-bage tantangen kegeluhen, perbeben si mberat. Iendekenna lagu enda jadi pergegeh man bana, alu bage tuhu-tuhu ungkapen kesaksin Chisholm i bas kegeluhenna nggeluh denga seh asa genduari. Dingen i bas kita nggejapkensa e, siceritaken ka man kalak si deban, sisaksiken ka man kalak si deban, e maka ia pe megegeh ka. Luah ia i bas perbebenna nari. Dingen kalak si deban ndai ka pe i bas nggejapken luah i bas perbeben erkiteken ende-enden, "Besar setiamu Tuhan," e ka jadi kesaksinna ka. jadi pergegeh ka man kalak si deban. Bagem kepeken Tuhan erdahin i bas pribadi-pribadi si ersaksi. E maka, labo mesera kal situhuna asal nggit kita ipakeken Tuhan i bas mberitaken Berita Si Meriah e, uga kita ngalokenca. Bage pe Joseph Scriven tahun 1820 seh 1886 je ia nggeluh. Ia pe ncidahken kesaksinna arah ende-endenna. What a friend we have in Jesus. Kitab Ende-endenta nomor 98. Ise kin ndia temanta? Luar biasa ia ngenanami pergumulen kegeluhen, kecedan ate si mesangat. Sebab bage me enggo itetapken wari pemasu-masunna. Tapi sada wari ope wari pemasu-masun e, mate tenggelam calon ndeharana ndai, pengantin. Bage me igejapkenna getemna kegeluhen, beratna kegeluhen. Tentu memang ikut nge ia naruhken calon ndeharana ndai ikuburken. Seh maka bage me ia ngejapken lanai lit teman si mereken keriahen kemalemen ate, e maka tuliskenna ku bas lagu ndai, "What a friend," e maka nina, "We have in Jesus." Ya, enggo terjemahken ku piga-piga bahasa, bahkan ku ende-endenta pe. Me e kang siendeken kita rusur asum lit liturgi. Ise kin ndia temanta? Temanta si tuhu-tuhu, e me Tuhan Yesus e. Ertina arah ende-enden enda pe sengiasa genduari banci ngapuli nterem jelma. Tentu i bas apul-apul si ialoken kita i bas iendeken lagu enda, ertina Joseph Scriven nggeluh denga kesaksinna sengiasa genduari kerna Yesus e. Seh maka i bas aku nggejapkenca, kuendeken e jadi pergegeh man bangku, idahndu ka ende-endenku ndai, e kang jadi pergegeh man bana atendu, kam pe asum ngenanami kiniseran ka, endekenndu ka jadi pergegeh ka. Tentu kalak si megikenca ka jadi pergegeh ka man bana. Adi bage kepeken ncidahken kuasa Kesah Dibata e, tentuna i bas kita ngejapken Tuhan erdahin i bas kegeluhenta. I bas khotbah Tuhan Yesus nangkih ku Surga, e pe sanga si ndai kusehken kerna saksi orisinil. Saksi asli, ertina uga kita enggo ngejapken Tuhan e, bagem kita naksikenca i bas kegeluhenta, maka Tuhan e kepeken erdahin, me e nge sengiasa genduari lit rarasen Tuhan, gereja, inganta radu ras enda ncidahken kuasa Tuhan i bas kegeluhenta. E kuakap penting i bas perenungenta sendah, sebab Rasul Paulus pe i bas ia mberitaken Berita Si Meriah, anem sisada pe ia, bagem ku kota Korinti situhuna, lenga bo lit kal irencanakenna i bas perdalinen ia mberitaken Berita Si Meriah. Tapi asum seh ia i Makedoni mberitaken Berita Si Meriah, lawes ia ku Aten, tapi i Aten lit sura-sura kalak munuh ia. Tapi kalak si enggo tek sanga si ndai i Aten ngaturken uga perdalinen Paulus. Em dalanna ia seh i kota Korinti. La mesunah memang. I kota Korinti memang jumpa ia ras keluarga Akuila ras Priskila. Sebab kalak enda pe mbaru denga ka kal harus lompat i Roma nari dingen seh i kota Korinti. Jadi, sama-sama kalak pertandang enda, tapi bage me Paulus seh i kota Korinti, sebab ia jumpa ras keluarga Priskila, Akuila. Dingen i bas suratna si jadi pernungen man banta tangkas i je uga ia naksiken i bas ia mberitaken Berita Si Meriah. Maka e tuhu-tuhu kal labo erkiteken pemetehna, labo erkiteken ibeluh-beluhina, tapi e i bas ketulusen ngejapken kerna keleng ate Tuhan. E kari jadi pernungen man banta i bas bahan khotbah wari enda. Tapi adi ngerana kita kerna kota Korinti, perpulungen Korinti, tentuna si inget maka e me perpulungen si luar biasa i bas perkembangenna, bahken luar biasa perbeben erkiteken perpecahen. Memang asum Paulus seh i Korinti, kota Korinti e kota metropolitan ninta bagi genduari, kota transit, nterem kal i je jelma, dingen kota terpelajar, nterem kalak si sekolah ndarami pemeteh ilmu filsafat. E maka i Korinti erbage-bage golongen lapisen masyarakat. Saja asum Paulus mberitaken Berita Si Meriah, kerina kalak enda tek dingen ipersadaken. Tapi kenca Paulus lawes i kota Korinti nari, bagem kalak ndai i bas mpelajari Kata Dibata, dungna i bas ia ncidahken kiniteken arah penggejapenna, turah erbage-bage penggejapen erkiteken erbage-bage ka cara mbaca Pustaka Si Badia. Seh maka i bas ia nggejapken ngantusi Kata Dibata si erbage-bage ndai, jem ia enggo njadiken e jadi pengajar nandangi dirina, seh maka e enggo jadi kelompok, golongen. E maka asum Paulus megiken berita kerna perpulungen Korinti arah keluarga Klo, dingen bage me i bas berita-berita si seh man bana, kepeken perpulungen e enggo terbagi empat golongen. Lit si ngatakensa, "Aku arah golongen Paulus, aku arah golongen Apolos, aku arah golongen Kepas," dingen lit ka si ngatakensa, "Aku arah golongen Kristus." Tentuna e enggo berbeda kal ras kai si iajarken Paulus asum bena-benana kal ia ngajarkensa. Dingen enda tangkas kal iturikenna arah surat 1 Korinti, i bas pasal 1 nari enggo turikenna kecibal perpulungen e si ialokenna arah keluarga Klo ndai, bage pe arah keluarga si reh i Korinti nari, baik e Stefanus, Fortunatus ras Akaikus, dungna ia ka nge maba surat enda mulihi ku Korinti, maka banci siidah uga kalak Korinti e tuhu-tuhu rikutken pengajaren si ipahamina rikutken pemetehna, bagem ia enggo nggeluhkensa. Seh maka enggo terjadi pertentangen-pertentangen ndai i tengah-tengah perpulungen. Dingen bage me Rasul Paulus i bas 1 Korinti enda, khususna i bas bahan khotbahta sendah. Ia ngelumbaken man perpulungen e, uga ndube ia tangtangna seh i kota Korinti. Maka nina ndai, "Aku reh i bas mberitaken Berita Si Meriah, kebenaren i bas Dibata nari, labo kubeluh-beluhi." Ertina labo erkiteken pemetehku. Tapi ngerana ntah kupeseh e alu kuasa Kesah Dibata. E maka aku, asum aku reh ku tengah-tengahndu, kugejapken maka kote kel aku, seh maka i bas situasi mbiar aku nehken berita e man bandu. Jadi arah enda ate Paulus ngatakensa maka i bas ketulusen, i bas penggejapen maka sebo gegeh ras kengasupenna, tapi erkiteken berita e, e me berita keselamaten man kerina manusia. Berita kerna Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e, si enggo nelamatken ia, e nge si iberitakenna. E maka labo kubeluh-beluhi. Reh aku ku tengah-tengahndu, tuhu-tuhu kal ndahi kam alu la megegeh dingen nggirgir erkiteken mbiar. E maka pengajaren ras berita si kusehken labo erkiteken kebeluhen ngerana, tapi alu ncidahken kuasa Kesah Dibata. Seh maka kinitekenndu e labo erbalasken pemeteh kebeluhen manusia, tapi erkiteken kuasa Dibata. Jadi enda me si isehken Rasul Paulus i bas bahan khotbahta enda nandangi perpulungen Korinti. Ertina, la lit pengajaren si deban seakatan Yesus si enggo mbukaken dalan man banta kerina guna iselamatken. Dingen enda pe isehken penulis kitab Heber si jadi invokasionta ndai. Enggo italangi Dibata man banta sada dalan. Dalan si mbaru, dalan si nggeluh. E ikataken penulis Heber e, kai kin dalan e? E me Kristus Yesus si enggo mpersembahken kulana, si gambarkenna e desken kire-kire. Enda banci siidah uga penulis kitab Heber i bas naksiken kerna Yesus si mate i kayu persilang asum nina enggo dung, ikataken i bas Berita Si Meriah maka kire-kire Rumah Pertoton enggo terbelah das nari ku teruh. Ertina, lanai lit sekat-sekat adi ndube Rumah Pertoton e lit kesain Rumah Pertoton, pelataran Rumah Allah, lit ruang suci, ingan si badia, lit ruangen maha suci. Tapi i bas pengorbanen Tuhan Yesus, i bas ngkorbanken diriNa, kulaNa, e me kire-kire si enggo merigat ndai, erbahanca kita jadi imam nandangi dirinta. Lako mpersembahken geluhta enda jadi persembahen si nggeluh, nina Rasul Paulus i bas Roma 12. Kita reh mpersembahkenca arah Imam si Mbelinta e, Yesus Kristus. Ertina maka arah Pentakosta si peduaken enda rikutken tema enda ncidahken kuasa Kesah Dibata. Uga kita enggo ngecapken nggeluh i bas dalan si enggo isikapken man banta e. Arah kita jadi imam nandangi dirinta ndai, tanggung jawabta kepeken i bas naksiken kerna Yesus ndai arah kegeluhenta. I je me Ia kepeken erdahin berkarya i bas kegeluhenta enda. Maka tangkas pe i bas ogenta ndai, uga Dibata erdahin i bas kegeluhen Besalel ras Oholiab, i bas mpekena-kena Rumah Pertoton, i bas ia nggit menakensa, i je Dibata mereken kepentaren man bana, seh maka ngasup ka ia ngajarkensa man kalak si deban, dingen ertambah-tambah kepentarenna jadi ahli. Adi bage kepeken, pengalaman pertama i bas kita ndaiken dahin Tuhan e, e jadi kata kunci. I bas dahin berikutna, dingen sebo gegehta nina Rasul Paulus ndai, alu mbiar, alu nggirgir, alu gentar aku. Tentuna labo lit si langsung pang i bas erberita e. Pala kin erkiteken pemetehna jine. Tapi adi kin erkiteken tuhu-tuhu naksiken keselamaten i bas Yesus e, nggirgir nge alu gentar bagi nina Rasul Paulus ndai. E maka langkah pertama, e kata kunci ras berikutna, enggo Tuhan si ngajari kita i bas erberita. Tentu keterampilen-keterampilen Besalel ras Oholiab ndai ngelakoken langkah pertama i bas nggit erdahin i bas rumah Tuhan e, itambahi tetap man bana, dingen ipengasup ka pe ia lako mentransfer pemeteh nandangi nterem jelma guna pesikap Rumah Pertoton. Adi bage dage perpulungen kekelengen ni Tuhan, ncidahken kuasa Kesah Dibata. Bagi Thomas Chisholm ndai, bage pe Joseph Scriven ndai, bage pe situhuna kita. La erndobahen. I bas kita enggo ngecapken e, mari sisaksiken. Ntah i bas keriahen. Banci jadi i bas kita kebenen orang yang kita kasihi, kehilangan sesuatu yang berharga, tapi dungna banci silewati e. Adi enggo sigejapken e Tuhan erdahin, mari dage sisaksiken. E maka ula aru ate ngaloken dahin Tuhan pe. Tapi benaken e alu tulus, tutus, alu palas, labo kengasupenta. Tentu Rasul Paulus pe bage me, rolih-olih kal ia ngatakensa kerna kelemahen-kelemahen si lit i bas ia. E maka ngataken bujur aku erkiteken kelemahen-kelemahen si lit i bas aku. Bahkan ia ngatakensa, justru di dalam kelemahan kuasa Tuhan sempurna. Dingen bage me pe ia alu tangkas kal ngatakensa, dungna ia pang ersaksi, "Hidupku bukanlah aku lagi, tapi Kristus yang ada dalamku." Bage ikatakenna i bas 2 Korinti 12 ayat 9. Jadi, i bas kita ngejapkenlah serta, tentu bage me kita ngejapken kuasa Dibata erdahin, je kita ersaksi. E maka la erpilihen perpulungen kekelengen Tuhan. Mari dage, mungkin i bas suasana kita kebaktin i rumah, ngalaken COVID-19 enda. Tah banci jadi pe enggo terjebak kita i bas perukuren-perukuren si mesuni. Bergumul, ntah lit deba kita pe enggo kebenen pendahin, kebenen pencarin. Ntah ruga pandia, mari dage pindo gegeh man Tuhan. Dingen adi enggo kari kita ngejapken Tuhan erdahin, saksikenlah i bas kegeluhenta. Sebab e penting kal nandangi kalak si deban, kesaksin-kesaksinta e guna pebelangken Berita Si Meriah. Sebab labo lit keselamaten si deban si enggo ilumbaken Tuhan Yesus, e jadi berita i bas padan si mbaru, i bas pendahin Kesah Si Badia ndai. Jadi keselamaten man nterem jelma. Barang siapa percaya kepada-Ku, dia memperoleh hidup yang kekal. Dibage, i bas kesaksinta, tedeh min ateta, sada narilah gia kalak si tek man Tuhan guna iselamatken. Sada narilah gia kalak si tek man Yesus guna ngaloken keterkelinen. Tek kita arah e me Dibata erdahin, ncidahken kuasaNa, kuasa Kesah Si Badia arah kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan enggo idengkehken kami kataNdu. Lako maba kami kerina ermeriah ukur, ersaksi arah pengalamen-pengalamen kiniteken kami. Ntah e arah peristiwa si mbelin si enggo inanami kami, ntah arah kesuksesen, arah pendahin-pendahin kami asum ibenaken kami i bas gelarNdu. Ertambah-tambah keriahen kemalemen ate kami. Tentuna, selaku kalak si enggo tek man baNdu, labo kami pangatakensa erkiteken kebeluhen kami, erkiteken kepentaren kami, tapi arah e pe banci iberitaken kerna kuasa Dibata, kuasa Kesah Si Badia. Tentuna arah kesaksin kami si bage rupana, reh teremna kalak si tek guna iselamatken. AjariNdu kami, Bapa, pimpin kami, labo erkiteken pemeteh kami, seh maka la kami terpecah-pecah, la kami terbelah-belah, tapi sada penggejapen kami, kami enggo ipersadaken i bas Yesus, Juru Selamat kami. Papanken kataNdu, Tuhan, sebab reh kami arah Tuhan Yesus, Juru Selamat kami e. Amin. E maka seh paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken ku keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302 ayat 1. Perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu kenguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Ertoto kita kerna persembahenta, bage pe si penangkih pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto. Meriah dingen malem ate kami, Tuhan. I bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami si bas paksa enda. Anem gia erkite-kiteken pandemi coronavirus enda. Arus kami jaga diri, tetap tading i rumah. Dingen banci jadi, Bapa, nterem kami anak-anakNdu si kebenen pendahin, enggo urak i bas ulih pencarin. Tapi asum banci denga kami erkebaktin, i je igejapken kami, Tuhan, Kam tetap erdahin guna pekena-kena kami. Dingen i bas paksa enda, kerina perpulungenNdu, i bas keriahen ukur nehken persembahen. Aloken Kam dage Bapa dingen pasu-pasu, gelah tuhu-tuhu ka banci jadi gegeh i tengah-tengah gerejaNdu. Lako pekena-kena kegeluhen perpulungen, ndahiken pendilo, guna mberitaken Berita Si Meriah e, terus mpersingeti perpulungen i bas dahin i tengah-tengah kegeluhen gerejaNdu. Bage me tertata kerina dahin pelayanen e. Bapa si ni Surga, e maka runut kami ertoto kerna kecibal kegeluhen kami. Rikutken kebaktin Pentakosta enda, nggejapken kuasa Kesah Si Badia, ertoto kami kerna senina ras turang kami, kekelengen kami si lit i bas pinakit si erdenden. I bas paksa enda Tuhan tangkas man bandu. Dudurken tanNdu si melias guna pepalem pinakitna. Bage pe i bas perbeben-perbeben si mberat, bereken serpang luah, Bapa. Gem kami nggejapken kuasa Kesah Si Badia e erdahin i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, ertoto pe kami kerna COVID-19 si iarapken kami i bas tanggal 29 rikutken anjuren pemerintah. Banci min enggo lit jalan keluar, banci jadi arah litna vaksin. Tapi seh i bas paksa enda, lenga lit vaksin e. Tapi ngidah kecibal kegeluhen i tengah-tengah masyarakat, maka genduari pemerintah ngerana kerna kegeluhen normal mbaru. Uga kami nggeluh anem gia lit denga wabah virus enda. Lit piga-piga wilayah enggo banci erkebaktin erkiteken zona hijau. Tapi kami lit i bas zona merah denga. Dage Bapa, ertoto kami, gelah nggit min kami kerina erlajar i bas era new normal enda. Tuhu latih iakap pemerintahen kami i bas netapken status erkiteken virus corona enda. Tapi bage me ia enggo ngelumbakensa. Tapi tentuna aru ka ate erkite-kiteken masyarakat nterem si la sadar uga kin penularan virus enda. E maka pimpin dage terus Presiden kami, bage pe ras menteri-menteri kerina, gubernur, bupati, wali kota, seh ku bas pemerintahen, kelurahen, desa. Alu bage Tuhan, erjaga-jaga kami kerina, tentu man kami si enggo tek man bandu ndube me kata enda enggo seh man kami, ngasup kami erjaga-jaga i bas kerina situasi. KesahNdu si Badia, Tuhan, si ngajari kami, seh maka alu bage kerina kami kalak si enggo tek man bandu banci jadi teladan, jadi contoh i tengah-tengah masyarakat. Bapa si ni Surga, ajarindu kami kerina. Dingen tuhu-tuhu i bas keleng ate si gejapken kami, bagem kami kerina tole ersaksi arah kegeluhen kami. Enda me kami, Bapa, raduken ras situasi kami. Ipenangkih kami pertoton kami, syafaat kami, ngaku kami la serta. Tuhan dage si ngkuhisa kerina, sebab reh kami i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken Kesah Si Badia si mpengasup kam guna tetap naksiken keleng ate Kristus. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Enggo ibereken Tuhan Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, Tuhan, lanai aku mbiar naksiken kuasa ras keleng ateNdu. Kuendesken diringku nggeluh i bas kepentarenNdu. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 245 ayat 1 saja. O Kesah Si Badia, pegera min apindu, bas pusuh kami kerina, si enggo dat pendilondu. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah alu tetap ukur, janah beritakenlah kebenaren Kata Dibata alu kepentaren si rehna i bas Kesah Si Badia nari, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata enggo milih kam janah naruhken kam lawes, gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Kai pe si pindondu i bas gelar Yesus, ibereken Dibata kap man bandu. Amin. Kebaktinta enggo dung, bujur sikataken man Tuhan Dibata. Selamat wari Pentakosta peduaken, kami i bas babah runggun gereja nari ngataken man banta kerina i bas situasi pandemi COVID-19, maka disiplin kita menjalankan protokol pemerintah, pakai masker, jaga jarak, stay at home, ras Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.